Ya, oke lah guys, selamat jumpa kembali bersama Nompit. Ini adalah kerbau yang akan dipotong, yang namanya Mantunu Sala atau kerbau Sala. Ya, ini Mantunu Sala. Jadi dagingnya nanti ini akan direbut-rebutkan. Ya, jadi semua yang hadir di sini, di tempat ini, boleh berebut, berebut daging. Nah, diperebutkan, disilai, guys. Namanya Mantunu Sala. Iya. Ini saking karena banyaknya kerbau, artinya lebih dari standar. Makanya ada yang namanya Mantunu Sala, dan sekarang akan diikat dengan ikatan dari bambu, kulit bambu yang dikupas, dijadikan sebagai tali. Nah, jadi inilah tradisi yang unik. Ya, ini tradisi yang unik, diikat dengan tali yang terbuat dari kulit bambu. Karena di sini adalah tempat bala'kayan, dan besok bala'kayannya akan didirikan, bahan-bahannya atau kayu-kayu tiangnya sudah disiapkan. The people here, oh, drinking palm wine, Ballo 78. Oke. 76 buffalo, Ballo, 6 Ballos. Oh, 78 pole, katanya 76, 78, iya. Nah, 78. Salah, salah bahasa. Apa digerak tuh, guys? Pasangkin tedong. Oh. Ini pasangkinan itu. Mau disangkin kerbaunya dengan menggunakan, nah. Oh. Oke, Barru hadir bosku. Dedi Yusuf, oke baik, Dedi Yusuf dari Barru. Nah, jadi ini kerbau yang dipotong, potong sala, ya, ya, dipantunu sala. Nah, lain daripada yang lain, ya, artinya tidak sesuai dengan aturan yang ada di dalam halaman pelataran. Dan biasanya dagingnya itu diperebutkan oleh masyarakat yang hadir di sini. Siapa yang tajam pisaunya, itu yang top. Itu yang top. Tapi sebenarnya tidak boleh double ya. Satu kali ambil langsung minggir, supaya diberikan kesempatan kepada yang lain yang belum mendapatkan. Jadi supaya adil rata. Tapi biasanya banyak yang mau banyak, apakah yang sudah dapat ambil lagi. Hanya begitu. Apalagi, oh, ini daging babi yang sudah dipotong-potong, dibagi-bagi kepada keluarga. Ada ketana, Om Pitiong tuh ya. Oh, mana, mana, mana tuh? Tara nasang tau tuh. Iya. Iya. Daging paling enak te. Tae'mo taku tuh. Oh, tae'mo. Sabar ki. Oh iya. Sampai dia petaku na tara nasang tau deh. Iya, pallawa. Iya, oke. Berapa kali ini tigoreng tu deh? Mana ini tigoreng? Betul yo. Nah. Nah. Nah, ini simbol. Ini karena belum didirikan, makanya dikasih saja, dipati saja dulu, artinya dikasih simbol bahwa sudah dipotong dan akan Oh. Bapesan ina. Bapesan ina. Bapesan ina. Indar katu makara. Makara tungga. Oke. Masai kerake, iya, masai pa ite ya. Nah, jadi maaf ini guys, ya, rupanya ini ada tradisinya dulu ini. Ini mau didirikan dulu sebentar. Nah. Lepa bendan nomor itu. Tak apa lepa bendan deh. Oke, kerbaunya sudah siap. Ya, mau dieksekusi. Dieksekusi. Yes. Yes. This buffalo sala ya, guys. Ada rong buffalo. Wah, mantap. Ini rong-rong buffalo. Ya. Dagingnya akan diperebutkan oleh orang nanti di sini. Siapa yang tajam pisaunya? Teto mo, teto apa dua le? Dia yang dapat. Iya, tidak boleh ada yang double-double. Oke, baik. Kalau sudah dapat langsung mundur. Supaya Ompi juga kebagian. Nah. Nah. Jadi karena belum didirikan ini, jadi dan besok akan dibangun di sini, didirikan balangkayan, tempat membagi daging secara sakral dari. Acara apa ini, Bang? Ini acara pemakaman di Toraja. Nah, kita saksikan ada kerbau mau dipotong. Kerbau kecil. Halo, tu apa tu bos ta? Oh, Swiss, Pak. Oh, Swiss. Mantap. Thank you. Iya. Bisa-bisa ini. Apa? Apa? Jong mo tu tallu. Oh. Anak-anak daduan na. Kita mo Sangalla TV lah. Iya. Oh. Ah, oke. Semu. Oke, aku semu. Toncetku. Oh, iya, kurang ya. Mudah cara le. Ya, lumayan. Kita operasi laga. Oke, sebentar habis ini kita operasi laga. Ya, after buffalo killing rong. Nah. Ini kerbaunya mau dipotong salah ini. Potong salah-salah. Kita harus menjauh, kita bisa terlampau ini karena tidak ada talinya. Ay, bahaya ini guys, bahaya. Bahaya baling-baling kita harus. Woi. Woi, lari, lari, lari. Oh. Katu. Ah, is putus. Is break the rope. Ya, sudah mati ya. Oke, tak sabar kita akan berebut daging ini. Oke, serai merata silai. Nah. nanti kita akan berebut sapi sayang. Ah, saya tidak punya pisau. Waduh, bagaimana ini? Digigit saja nanti nih. Oh, sampe. Paindan pa' pisau satu e. Paindan pa' pisau satu, ko meduku-duku pa. Lai salai parana. Salam dari Sangatta Kaltim hadir. Suka lihat-lihat karena suami saya juga orang Toraja. Oke, Sania. Terima kasih. Yo, tau sengke to ko malana lah. Utang Batak sila. Oh, nini. Iyo. Sengke majuan. Iyo. Apa nakua? Na tae' dai sila ite kala. Ole, pekuli dolo le. Iya, ini katanya mau dikasih keluar dulu kulitnya. Kami murai mena sanga Ne' Joni. Kau ni ke Ne' Joni? Nah, ada si Pakada. Nah, sudah mau hujan ini. Bae to pisau dolo misa' ku meduku-duku e. Oh, sampe, bae pa' pisau misa' ku meduku. Woi, bae pa' pisau misa' e, woi. Bae pa' misa' ku meduku e. Disalai parana. Joni. Bara nakua tu balulang. Lai sasa' bang mereka atau lai pedo balu kuli. Kena kua ke Joni lain dan kua na Batak Joni tu. Oke. Baik kampira to duku. Wah, aduh iya. Memang mia tama siala, guys. Mamira. Udah perut tu tele makan pelan silai duku tena. Teo sini. Masuk untuk cewek tu ya. Nah. Oke, Anda bisa. Bisa sala, iya. Kira mau sala, mantunu sala ini. Ini mantunu sala namanya. Tapi tae' kutandai apa sini sana ke mantunu sala, jadi kukua bang pe untuk kira mau sala. Nah, ini mantunu sala, guys. Dikuli. Dikuli-kuli deh, dikuli. Wah. Woi, ada tebak aku baru tu e. Kamu bisa tertebak nanti tu. Wah, itu masih kuat main menembak itu. Ah, nabuat tu, nabuat yang anu. Tedong ini, guys, ya. Tedong. Pak Joni. Ulang kan ada parallu Pak Joni, tarik dulu nah. Taru meraki pirai. 1,5 juta bide itu baluang itu. Ada Pak Joni, tak kita goreng tu ke. Ini 1 juta lah lihat nih. Taru 500 ke 800 ri. 2 bulan mo nalai Pak Joni tu. Ya, mau dikuliti dulu ya, guys, ya. Baru kita nanti berebut. Wah. Dulu, guys, ada cewek lewat. Nah. Oh, ada. Oh, Kade. Kade. Wah, Adi sudah pulang, disiarkan duku'na, Bang. Ade. Badoko. Woi. Mai ko mai, beko doko. Nah. Ya, oke, dikuliti dulu ya, kita tunggu dulu dikuliti. Kulo pandala apa dulu le? Yo. Kulo pandala pisoku. Yo, penotaran ini. Iya, kulo pandala pisoku dulu. Duh, mesti ayo dulu kita kurang boleh. Oh iya, le, apa ya? Gara-gara langan dalo te. Ya, tau talu do meri. Oh, patung le pake piong ile. Tallang. Oh, tallang. Pantun sala. Apa kau sama pantunna pantun sala, Joni? Apa? Apa salana, apa salana, apa pantunna nikua pantun sala? Kutanai to parengnge'. Ah, na pokoda mayu tu tandainna. Tane bisa ibalang amano dikande ore lu padang. Oh. Susi to to parengnge' to tete. Tane apa parengnge' sulu tete akunna? Iyo. Iya, oke. Katanya tidak boleh dibawa di rumah itu dagingnya. Tane ipakende ke langan banua susi to. Oh. Susi to sannene'na. Di Rangawari di kandilan to gadeng le. Iyo, yong lu padang. Yong lu suluk. Oh, begitu ya. Iyo, bisa ya. Oke. Pong Anggun mulan tu udah bagian perdagingan ke lah. Oh iya, Pong Anggun tu bagian perdagingan te. Oh. Anna ta na tarang tu tesse mo. Iyo. Ya kayak tesse. Ya, di tesse sukena. Oh, di tesse sukena le. Wah. Oh. Wah, ini unik lagi nih. Biasanya itu kalau orang piong itu. Nah, ini dipecah-pecah ini. Bambunya dipecah-pecah begini. Ah, dipecah-pecah. Ya, bagaimana airnya ini nanti tibollo-bollo ini, guys. Wah, unik juga ya. Unik juga ini. Karena biasanya itu bambunya itu tidak boleh pecah. Ini bambunya dipecah-pecah. Dipecah-pecah. Nah. Ya, mir te, wa pisoku te, wa siap pisoku te na lalang sialam ke. Oh, jadi. Ini ada talong to, no. Talong to, no, ini. Oke. Oh, ah. Oke. Buat cari tu parengnge', empat tu parengnge' ini te. Kabur ka tu parengnge' ini te, Be. Akele, na bi. Oh, wakil. Wakil ya. Iya. Bersendo. Wah, waduh. Umpamanya ike wae. Oke. Koro salida tu, pukutaran ni ke apa disanga pantun sala? Oh, pantun sala le. Oh, disanga ditunu sala to. Oh, to parengnge' manna ditayan de te. Iya, ne. Iya. Kata di sela dukuna. Wah, tara iya. Tara iya. Ah, inda la sela. Wah. Tole. Ah. Ah, na, kua ke tau di sela na, boya mo kua kampan te na, tara pula iya le. Ah, la sudah aku ndak kela. Ya tu walulang. Kampung masih. Bayar aku ada kampung masih. Itu te. Oh, kua ni, kua pindah pedukuran ki. Oke. Mengganggu. Ya, oke. Biarkanlah mereka dulu mengerjakan kerupuk dagingnya. Nanti kita datang, nanti tinggal ambil nanti bagian ta. Kita menuju dulu ke pelataran. Oke. Jempol dulu untuk komplit. Oke, guys. Nah. Ah, dalam wasit. Ah, oh, itu. Oke. Oke, mantap. Mantap. Oke. Ada bakso di sini. Ada bakso tusuk, ada bakso goreng. Oke. Halo. Oke, baik. Kita sudah berkumpul kamu. Oh, iya, iya. Lampa Sangkara' dolo deh. Iya, dok, dok, dok. Oke. Sampai pira to bakso e? Oh, inde lalu e. Wah, ini siap. Ada bakso. Oke, langsung dong, Bu Tasi. Iya. Di siapa kadukomi? Inde mai sa. Oh, oke, tengah. Kayu. Oke, guntur pa itu pito inde to pasa' tu Mendeng. Oke, iya guys. Adakah gadis di sini, guys? Ada, guys. Mana? Banyak gadis. Ini ada gadis kecil. Oke. Gadis-gadis muda. Ya. Di sini ada kampas di sini. Nah, kampas. Oh, Al Bakso. Oke, Pak Wilson. Bagaimana bagian perdepanan? Ya. Iya. Sedang minum ballo, istirahat. Bagian perdepanan lagi istirahat ini. Iya. Minum ballo lagi. Sudah makan kah bagian pos depan? Sudah. Makan sudah. Sudah kopi juga? Sudah. Mari minum kopi, ah, kopi putih nih. Kopi putih. Ini kopinya. Kopi putih. Kopi putih. Oke, ya. Pantas. Oke, hansip. Oke, oke. Ada ballo, hansip, ya. Hansip maju. Ada musuh, hansip lari. Cara. Iya. Malu. Wah. Oke lah guys, kita istirahat dulu, ngopi-ngopi dulu ah. Capek bagaimana torro-torro ini.